Ассаламу Ӏалайкум, Ӏомаде доттагӀий, Шамил верг марша войла, шуьца къамел дийриг Дауд ву. Ас хӀинца тӀаьхьарий в стиле русские аьлла йолу бой яра, и чукхоьссинчул тӀаьхьа масийтта бой яьккхина, чат дӀайийца а йина. ХӀокхара хьашт мел доцург яздеш, и йолларг дӀаяккхийза сан доттагӀий, бехк ца буьллуш хила. Первый этаж, да, ушел. Первый этаж, да, ушел. ХП еза, ну, джо, джо. Броня, ХП. Ибрам Бегиев вара моьттуш ву-кх со цу бойе ша, уггар хьалха хьаьжжиг ву бохуш, комментарий яздеш верг. Все враги уничтожены. ХӀокхунга уггар хьалха мила хьовса, хьовсур ду-кх вай. Сохраните коды запуска. Хьовсар самукъане хилийла шу. Не святые олуш йолчу клана дуьхьал ловлуш ду тхо, доттагӀий, вайгахь шун магар 80 урон йолуш. АК-103 ю, макросций. ХӀаъ, макросций ю, доттагӀий. Вай а лело ца мега цӀа мукъана макрос. ЧӀогӀа дика кхета, шуна цхьа гагира муха кхета. ХӀинца и кхетар яц те аьлла дог-ойла йолуш, шолгӀа раунд дӀайолийна-кх вай. Цхьаъ хьаяьккхина. 15 метр, шуна ма-хаъара, гена туху аьлла ду хӀокхо, доттагӀий. Нагахь санна хьан связь дика елахь ду иза. Ас и даимна олуш ду. ХӀинца вай связь шуна магар шиъ гӀаж йолуш ю. Кхин вахь ца ялахь ша. Ловзур ду-кх вай. Лахчохь, лахчохь, снайпер ву лахчохь. Адольф, дӀаэцна лахчохь, снайпер ву. ДӀаваьлла хьуна. Команда противника уничтожена. Раунд за нами. Охраняйте коды запуска от врага. Раунд начался. Ой, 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 опасно. Кишка. Дим юкъ волу хьавен хьалакхас. Со кишка вита вукъа, дӀаведа вон. Первый этаж, медику, хьалош. Аша кишка витахь бу аьлла, первый чу баьхкина болуш, со догӀу обход йина чу. Наша команда разбита. Охраняйте коды запуска от врага. Раунд начался. Вай аро агӀор йолу фланг ларе ца мега. Сара хьуна хьаяккхийти вай цаьрга, цаьрга. Кишка чу хьан чу баьхкийти. ХӀинца дуккха дӀагулбелла, и кӀентий и цӀа ван. БовгӀар бац хир бу уьш кхин. Иштта дуьймаш кхийсина хьан чу баьхкина. И ниндзаш санна. Ван ма дихкий тӀаккха. Мича, мича? Домик, домик, навес. Все враги убиты. Раунд выигран. Сохраните коды запуска. Раунд начался. Кхо ящик йолчу домик долу. Аьлчи кишка ара ву. Мы победили. Команда противника уничтожена. И раунд хьаяьккхи. Заполучите коды запуска и Хьо кӀентий марханаш чӀогӀа долуш тера ду. Раунд начался. Амма воловш ма бац хӀинца. Так, вайн хьалавала а вац, тӀаккха вай хьаладовр дац. Вай хӀун до цига хьаладовр? Так, цига граната кхоссина. Желтого 30. Коды запуска взяты. КӀентий арабевллаш ма бу. Команда противника уничтожена. Брокер, хьуна вуйла, дог ца догӀу. И отнесите их на базу. Раунд начался. Кишка, ещё кисин до. Вариант. Кишка ушел. Трум ушел. Да, да. Огонь на подавление! Огонь на подавление! Лиса, я открою. Опа, я. Лиса, Жим комната чу. Жим комната, эй, кадыш. Верните коды запуска на базу. Убиты. Раунд выигран. Захватите коды запуска и доставьте их на нашу базу. Раунд начался. Цхьайтта хӀоттийна аша. Абу-Бакар, ахь хӀоттийна и цхьайтта? Суна хаам хир хьуна. Хир ю цара вай эша да очкишник хир ю, къамел дац. Иштта дукха байш дӀаелла вай. Ух ты. Эй, Моси, супер, супер, ай, граната, как хаят, то. Алло, Упс, чмо вийзи сон. Коды запуска взяты. Лахчу агӀушан ши. Все враги убиты. Раунд выигран. Захватите коды запуска и доставьте их на нашу базу. Раунд начался. Или вала шу охранять, моссу и вытяжки, моссу цикар, Кишка. Коды запуска взяты. Коды запуска возвращены на базу. Моссу цхьа а багар цига, да. Ильяс, Лакъ дийр ви. Ильяс, справа вон, хьо чара. Мы проиграли. Наша команда уничтожена. Заполучите коды запуска. ХӀун договор дара, оглушка хуьйсур яц аьлла, договор дара вай цара. Раунд начался. Дара начале, правильно, цара. Ма кхийса аьлла, аьлла, ма кхийса аьлла. Барт, барт цигахь. ТӀаккха хьан кхийсина уьш? А? Вай кхийсина уьш, хьан кхийсина? Договор дохийна бохуш, белхаш ма бу. Так, может быть, они гонят, да, сейчас, сбить ничего, снайпер. Делла хир ду. Ишка наружу, вагӀи хьал. Ресо, ишка, ишка. Хишка тӀехула площадки тӀехь ву шуна. Хишка тӀехула площадки тӀехь ву шуна цхьаъ. Ильяс, цига хьажалахь. Ильяс, площадка тӀехьа тӀе гӀо, Ильяс, тӀе туху цунна, оппа, Ильяс. Ва. Цхьанна а оцу, ва, ма дийцича, Вала, шу массо а цхьаммо винчул да, итт хьаммо. Защитите коды запуска любой ценой. Раунд начался. Шайн ловза дог ца да, ара мукъане довла кӀентий. Могу, ладно, могу пока. Эй, лиса, лиса, медик, лиса, шу лиса, лиса, лиса. Штурмовой кушун, кема тач, эй, уэч. Того лиса, лиса, шу. Лиса, шу, штурмовой. Мы выиграли раунд. Все враги уничтожены. Охраняйте коды запуска от врага. Раунд начался. Бетонный ламет сбоку хьалвечу хенахь, комната чохь вистхуьлу хьагайта. Писаш тӀехь ву шуна цхьаъ. Вай цхьа а лийчаш Ӏаш вац. Вай, вай, и митар я? Джаза да, тяма ду. Вай, вовша, хьекъал, да, да, тич. Вентиляция, вохшун, вентиляция. Урон на вентиляцию. Гуш саг вуй иза? И кӀентийн оьгӀаз бахийтина оха доттагӀий. ГӀазкхий. Эша ма буьйлабелла. Хьашт мел доцург яздо. Ханиф, ахь. Миссия выполнена. Команда противника разбита. Хьуна патронаш дала тӀаьхьаведда аса, Ханиф. Раунд начался. О, брокер, и ма дика туьйра. О. Винте хьажлахь, брат, винте. Винте инженер. Хош вон. Штурмовик, медик, кишка, медик, мост, штурмовик, курятник. Ой, веб-камери цӀе ловш доцу, чат дӀа дицлой. Юкъа волу со. Раунд выигран. Иза ара хьаьжча, ца гучара дӀавоьдуш. Со вообще Иштта хӀинца чат. ДӀаеана чӀогӀа атта. Раунд начался. Дог ца эта хӀара. Дагахь снимать еш хилла ду. А? Снимать еш хилла ду уьш. Уьш хӀу еш хилла, да, вайна снимать. Адам, эс ма ела, Адам, ма ела, кишка. Мы проиграли. Враг разбил нашу команду. О, и дика дира. Защитите коды запуска любой ценой. Раунд начался. О, дика дӀаваьккхи. Ши ма кхийра генти. Перезаряжать. Винти ву, гӀо деш. Оза ши уьш винти ши вон цига. Кишка чу яна, хьашала. Домик юкъа домик тӀехь ву. Юкъа домик тӀехь хӀапа яц хьуна. Эс, эс. Реш. Мы выиграли раунд. Все враги уничтожены. Ренат. Иштта яра хьоме доттагӀий, Несвятые олуш йолчу кланан дуьхьал ловш, шун хьовса лерина йолу КВ. Баркалла шуна хьовсарна, гур ду вай кхин тӀаьхьа йогӀуш йолу видеош. Шоьца къамел дина Дауда вара. Ассаламу Ӏалайкум.